Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu zi 1 kum 2023, naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State ge chunage zat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kakebuak du ze changdui tane tesibe teiwang ra hangge Manipur gu governmentme tew gu lei ze Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ne sa de lei. Zai chuna Manipur State ge kakeleube ze ransang ze pa kakedaibe ze ndikeu ge lisi kaketei napoi kena ngga dibe ze chunagene social media, internet data service du ze lat kai bibe changge video ze viral patbe ziegene hezat kena kakge kakeleube ze zai protest tewbe ze ran kesang ze pa kakedai de lei. Zai protest tewbe ze ran kesang ze bam daibe be ziegene internet data service du ze hebaikeu zi 1 namai tingnaimik pui riâ kechangbe penui ne off ze tew dai ni de lei. Zai chuna North East Manipur State ge kakeleube tak che pei gai dadege ngki menai Kukime kakge ze kakeleube zane kakeleube lui da kane list du herei kandibe du pa ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei menai Canada kedei kakge keleu ze bambe zane Canada kedei ge Nijjar kacheubepeu name sipaime pakringbe ga gai dibe changge Canada kedei gu Prime Minister tew ze bambepeu Trudeau ne Indiaramme ne lei ze ndam gai bibe ziegene chunage keleu ze bam de lei. Zai chibe kakge ze Canada kedei ge Kuki Tribal Leaders peu bammepeu ne Indiaram ge chunage Manipur State ge keleu ze kakebuakbe pepelam ge ze pa ne sa ze apeu ze du kum riakse chang di kau de lei. Zai pa ze chuna Manipur State ge kakeleube gene pakringbe ze ga gai di zai chirun mak ze chuna Manipur State ge a kibaume ramme bambe ze du Manipur State ge keleu zai kebuak ze bambe ziegene bam dau lak te tat de lei ze pa ne pe gu social media ge ze post tew gai de lei. Zai chi social media ge pa post tew gaibe ze chunage Indiaram kedei menai Canada kedei kakge kakeleube pat ta dege pa ne chi pe gu social media post ge ze post tew gaibe du ze pa ne delete ze tew tuan dai ndi de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna North East Manipur State ge kakeleube ze Kuki menai a Khalistani ze hero lu ze tesi siabe zai chuna kebuak ze bambe ze kakebuak kau mi acheu ra ge du nnum gai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne pe gu social media ge ngkau kau mi pa samsa gaibe gu ze pa ne post tew gaibe ze delete tew tuan dibe ziegene chunage aibe lam ge du zai Manipur State ge kakeleube lam runne mak ze Indiaram menai a chi Canada kedei kakge kakeleube lam ge du kena lam ge ze hero lu ze keleu ntew ze lamui de lei ze kacheu de lei. Indian Armyme gu team zai pebaume ze aisone du peran tew nchi gai ra hangge Indian governmentme Prachand helicopter kacheube 156 kahechibe ze Indian Armyme gu team ge ze teigut mpam gai dai gu de lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu hezie 1 chang dezai nane gari tiebe lam ge ze kachibe rezie kat ze teigu kai dai gu de lei ze kacheu de lei. Indian Railwayme ne sa ze chuna Indiaram ge gari tiebe i kakesangbe Vande Bharat Express ge ze gari tiebe tatchu ra ge minute 15 suagene nang ne ticket ze booking tew lei dezai nane nang chu ze gari tiebe ge ze non-veg kacheube ze ngau mak gu lei ze kacheu de lei. Indiaram ge Women Reservation Bill, Mahila Arakchan Bill kacheube du ze Rajya Sabha benai Lok Sabha gene bill du ze pass tew pa gai lube changge Indiaram gu rezie tei ze bambe pui President ne ze sign tew gai mak ze bambe ziegene Lok Sabha benai Rajya Sabha gene pass ze tew pa nchi lu ze bam lei su Indiaram ge ze aibe rezie kachibe ze kai gu mi kai mak gu mibe ze ziemmena kekime kakge ze confuse zai ning wangchang lakbe ze bam de lei. Kane lei su du chunane aibe Women Reservation Bill, Mahila Arakchan Bill lam ge ze Indiaram gu rezie tei ze bambe pui President Droupadi Murmu du du sign tew gai ne lei ze kacheu de lei. Zai chibe suage Sabhapati Dhankhar kacheube peu ne du sign tew gai ni kau za zai chunane Indiaram gu President Droupadi Murmu ne sign tew gai ndibe sai sui ze aibe Mahila Arakchan Bill, Women Reservation Bill du ze Indiaram ge ze teita tew gu de lei. Zai aize Women Reservation Bill du ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne pe zi ze Nari Shakti Vandan Adhiniyam ze ntak kaibe ne kûtei gu lei ze kacheu de lei. Zai chunane aize bill du ze pass tew pa nchi gaibe runne mak ze nchi chiak zai clear dibe ziegene mepui tewme, menai tewme, zai mesikina tewme ramme hangge du mesui i kandibe sam de lei. anui hechaiki gene mâ ngga tew ra sak rabe lu gai dezaine anui hangge newspaper gene pek tew lu peipeibe anui ziemmena kekime ne chî zai ngau la lau gu lei. Zai chi newspaper ne anui hangge peipeibe ze anui pum ge ze herarit peranchibe zai herarit kesiabe ze ndatpat dau dui ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Indiaram ge FSSAIbe ne Indiaram ge mâ puro ze zuabe zai chirun mak ze dukan poine ramme ge ze tewsakbe merua ramme zuame ki ramme ze kiam tau gaibe zane me gu customerme me gu dukan gene mâ ngga tew ra sak rabe lu ra ge wang gai dezaine penui hangge pek tew la leu zaine du newspaper gene pek tew mak leune yi lei ze FSSAIme ne haimena zai dukanme leine ze kiam tau gai de lei. Pelam zane newspaper ge ze chemical ink ze la ku lei ze kacheu de lei. Zai chi chemical ink ze newspaper ge bammibe ziegene mâ ngga anui hangge lumbe ramme pei gai dezaine chi ink ze chi hetewsak ge ze guti zai chi hetewsak ne anui pum ge ze herarit peranchibe zai herarit pezat kechambe ze ndatpat dau dui ku lei ze kacheu de lei. Anui haimena mâ nting ra de lei. Namai hebaikeu zie kat chang dezai dane anui me gu account le lube chang dezaine nang ne kaningningbe ATM card zai special ID zai ngkau kumi debit card, credit card zai Visa nang ne teineineibe card ze card network ze nang ne kepa dau dui de lei ze kacheu de lei. Tingtiane Indiaram ge acheu mak kau da kane lesu chunane hebaikeu zie kat chang dezaine nang gu account le lube chang ne nang ne card teineineibe ze card network tu ze nang kepa dau dui de lei ze kacheu de lei. Password, Mastercard, Visa nang ne teineineibe chunane kepa dau dui de lei. Indiaram ge nggeuki di kesang zai hedui ka'nchibe ne teisa ze bambe nggeuki Ganga nggeuki ze chunage heba bibi ze lamui de lei ze mâ chi kemeume scientistme ne sa de lei. Zai chi Ganga nggeuki ze chunage heba bibi ze bambe pelam zane chige ziemmena kelum ra ge wangme ramme hedui pia zai mâ mâ ge tewbibe ziegene chige Ganga nggeuki ge ze microplastic kacheube ze kibi kibi ze ta de lei ze kacheu de lei. Latest study tewme ne sa ze, tattibe tingkum kum 2020 kum ge kedeirei ge ziemmename lak 53 sone du kie ze cancer herarit peranchibe zai herarit kesiabe gene penui keringbe je gagai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi cancer herarit gene mina lak 53me penui keringbe gagai dibe ge ze 70% kau ziemmena du zane nri du nri pat dui kau lei ze kacheu de lei. Penui keringbe je kane lesu penui du herarit pat kai dezaine penui ze hereuki tat lu ze penui du check up tew makpeibe ziegene penui keringbe du nri lak ze ta de lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge chunage cyberme ramme saukeu ta di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Nzemai ge Karimganj policeme ne Nagaon ge ze mina hangna du ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangna cyberme du nimbe ge mpuimi hangkat zai mpeumi hangkat du ze nim de lei ze acheu zai penui tai gene mâmero ramme lupatbe ze ATM hedai medai lupat zai Aadhaar card medai lupat zai passbook 24 tuipat zai kechak rangkâng ze du 54,000 sone du kie ze nimpat zai chirun mak ze penai tai gene photo ramme ze du misongga ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chi mpuimi nai mpeumi cyber du ze chunane Assam Police zai Karimganj Policeme ne nim ne lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu zieke tingkum kum 2023 naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video ze pi gai ze ngking gai bambibe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.